I-closing ka-Chief of Police, uMapieye, it was very sad. I think it's sad nje kubo bonke because it looks like xa befuna ukunqanda ubugulukudu obu ijike into yakhona ijonge kubona, then bayatargethwa. As a result bafrustrated, not kancinci kakhulu, because like I mentioned, this is my closing statement. I mean conclusion yakhe ngupart 5 wethu, testimony yakhe uye watsho indlela impacte ngayo yonke lento abayenzayo, of which isithatha ngomuntu ewasevisa i-public for 42 years. Honestly, so ngendlela kathetha ngayo, so ngoku iyam-impacta negatively ifamily yakhe kwathini. Apho ibhlungu khona ithi lento, after ke ngoku andithi escalateile zonke izinto bezisenzeka, from apho escalate khona bamane bemgrogrisa ngoba siza kususpenda wena, khawuhambe uyophumla endlini for ixesha ubuye ingqondo xa ingathi ingqondo yakhe fresh because ubhizi utargethana noJulius Mkhwana sapha emsebenzini. Hayi ke bamqale bamgrogrisa for about a month, and ke ngoku waphinde wabuya phela i-month leyo, waphinde wabuya. Xa ke buyile ngoku bamgrogrisa into basiza kuphinda futhi, vele bamphindile, and this time he's been on suspension for 12 full months, 1 year plus 2 months, because I think in September ususpended from September, so it's 1 year 2 months esuspendiwe. Ivani inhlungu yakhona phe ibeba khona ke ngoku bafuna abe miserable. Bamsuspende xa begqibile bamxuthula even i-protection beke banayo, because kwezi positions zabo baba ne bodyguards, chances are bamxuthula i-protection beke nayo. Abaphelelanga apho, bathatha nesibhamu ebeke naso sasemsebenzini, basithatha basixuthula naso. I think right now bebefuna nje into bathini angabi nendlela yokuzivikela noba ngafika ntoni. So uchilo nje nendlela impacte yonke lento, including ifamily yakhe, i-safety yakhe, nani akanayo i-protection. And because sisamdinga mose sezaya nako Madlanga naphi naphi, I do wish into ba bangayizama indlela babamprotecte, because bazamsusa endleleni zikhohlakala eziziyele. So nanso ke i-closing yakhe ke. I don't want to talk about other people. I must talk about myself, my space, and the risk I'm subjected at, and my family. That is the space I'm concerned about, including my health status. I am at home for the past 12 months and 2 months, I think a year and 2 months. With these challenges I'm seated with, they impact very negatively to my health status and my family at large. Thank you very much, Chief Mapieye. I'm glad that you had the opportunity to explain to the commissioners your personal situation. Chair,